dans un ciel vaste et étoilé, vivait une petite étoile nommée Léo. Contrairement aux autres étoiles qui brillaient paisiblement, Léo était pleine de curiosité. Chaque soir, pendant que ses sœurs étoiles restaient bien en place, Léo se demandait: que se passe-t-il sur la terre là en bas? Pourquoi les lumières des maisons s'éteignent-elles une à une? Léo avait remarqué que, quand le soleil disparaissait, les enfants jouaient encore un moment, puis, lentement, ils disparaissaient aussi. Ils entraient dans leur maison, les lumières s'éteignaient et tout devenait calme. Cela intriguait beaucoup Léo. Pourquoi les enfants dormaient-ils? Que faisaient-ils dans cette obscurité mystérieuse? Une nuit, Léo posa la question à la grande lune, qui brillait majestueusement à côté d'elle. Grande lune, toi qui observes la terre depuis si longtemps, sais-tu pourquoi les enfants dorment la nuit? La lune, sage et douce, sourit tendrement. Les enfants dorment pour rêver, ma petite étoile. Et leurs rêves les emportent dans des mondes magiques où même toi, une étoile, ne peux aller. Léo s'émerveilla. Des mondes magiques? Comme des aventures? La lune répondit: oui, exactement. Ils voyagent dans leurs pensées, rencontrent des créatures merveilleuses et explorent des endroits fantastiques. Léo était fasciné, mais aussi un peu triste. Moi aussi, j'aimerais rêver et explorer ces mondes magiques. La lune hocha doucement sa ronde tête. Nous, les étoiles, avons une autre mission. Nous veillons sur eux pendant qu'ils rêvent. Mais peut-être que tu peux t'approcher de leurs rêves pour comprendre. Cette idée enchantait Léo. Elle attendit qu'un nuage tout duveteux passe sous elle. Léo sauta dessus avec enthousiasme. « Où veux-tu aller ?» demanda le nuage, surpris. « À une maison où un enfant est en train de dormir, » répondit Léo avec impatience. Le nuage flotta doucement vers une petite maison en bois, entourée d'arbres. Une fenêtre était entr'ouverte, laissant entrevoir une chambre illuminée par une veilleuse en forme de lune. À l'intérieur, un petit garçon nommé Hugo dormait profondément, son doudou serré dans ses bras. Léo s'approcha prudemment et observa. Hugo respirait lentement, un sourire léger sur son visage. C'est alors que Léo sentit une énergie douce et lumineuse autour de lui. « C'est un rêve », murmura Léo. Elle se concentra, et tout à coup, elle vit le rêve de Hugo se former devant elle. Hugo nageait dans une mer remplie de poissons multicolores. Les vagues scintillaient comme du cristal sous un soleil doré. À côté de lui, un dauphin bleu lui parlait. « Bonjour, Hugo. Veux-tu jouer à cache-cache dans les récifs ?» Hugo riait et suivait le dauphin dans une danse joyeuse à travers les coraux. Léo était émerveillé. « Alors, c'est ça, un rêve ?» C'est comme une histoire magique où tout est possible. Quand Hugo changea de position dans son sommeil, son rêve se transforma. Léo vit un nouveau décor. Un champ verdoyant, rempli de fleurs géantes et de papillons. Hugo, maintenant un petit chevalier, courait joyeusement après un papillon lumineux. Le papillon le guidait vers un château où une fête féerique battait son plein. Les rires et la musique emplissaient l'air. Ces mondes sont incroyables, pensa Léo. Chaque rêve est différent, comme une étoile qui brille d'une lumière unique. Léo était tellement captivée par le voyage qu'elle ne remarqua pas que l'aube approchait. Le nuage lui chuchota doucement. « Léo, il est temps de retourner au ciel avant que le soleil ne se lève. » Avec un dernier regard vers Hugo, qui continuait à rêver paisiblement, Léo s'accrocha au nuage, et ils remontèrent lentement dans le ciel. Quand elle retrouva sa place parmi les étoiles, Léo était rempli de gratitude.
Elle comprit que veiller sur les rêves des enfants était une mission importante. Chaque nuit, elle brillerait encore plus fort pour leur offrir un ciel rassurant et paisible. Depuis ce jour, Léo n'est plus seulement une étoile curieuse. Elle est devenue une étoile gardienne, celle qui veille sur toi, qui écoute tes rêves et qui les éclaire de sa lumière douce et protectrice. Alors, la prochaine fois que tu vois une étoile scintiller, rappelle-toi, c'est peut-être Léo qui veille sur toi. Bonne nuit, petit rêveur, et que tes rêves soient aussi merveilleux que ceux de Hugo.